Nomber di Tata y di Yiu y di Spirito Santo. Amor di Dios Tata, gracia di nos Señor Jesucristo, comunion di Spirito Santo sea cu boso. Hermano, laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta konfesá na Dios Todopoderoso, dilanti tur aki presente, ku mi a peka masha tantu, pensamentu i palabra, pa loke mi a hasi a keda sin hasi, pa mi kulpa, pa mi kulpa, pa mi gran kulpa. P'esei mi ta roga la Bírgen Maria, tur ángel i santo, i boso, mi rumannan, i resa pa mi na Señor nos Dios. Mara Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan i hiba nos na bida eterno. Amen. Laga nos resa. O Dios, Bo a mira benignamente riba humildad di Bo sirbidora la Birgen Maria. Bo a dun'é e gracia i privilegio di bira mama di Bo único Yu. Riba dia di awe, nos ta celebrá su memoria como Birgen di Częstochowa di Jasna-Góra. Pa misterio di redencion nos ta salba caba. Nara Santa Maria Birgen por obtene pa nos. i por ta halsá huntu kuné den shelu. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo, bo Yu, nos Señor, kende komo Dios ta biba i reina ku bo den unidat di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Amen. Dios su pueblo ta skohi pa sirbi Dios e úniko manera pa alkansá nos destino final ku ta Dios mes. Lektura for di buki di Yozue. Den e dianan ei Yozue a reuní tur tribu di Israel na Shekim. El a yama e kabesnan di famia, hefe i otro lider di pueblo serka dje. Ora nan tabata pará den presensia di Dios, Yozue a bisa e pueblo, Si boso no kier sirbi señor, skohe awor esun ku boso kier sirbi. Òf e diosnan ku boso antepasadonan a sirbi na e otro banda di riu di Eufrat, òf e diosnan di e amoritanan den e pais. Pa loke ta trata ami i mi famia, nos lo sirbi señor. E ora ei e pueblo a kontestá, Nos no ta ni pensa di bira lomba pa señor i sirbi otro dios, pasobra señor ta nos Dios. Ta e ta esun ku a saka nos i nos antepasadonan for di Egipto, kaminda nos tabata katibu. Ta e a hasi e señalnan grandi den nos bista. Nos a pasa den teritorio di otro nashon, pero el a protehá nos riba henter e kaminda ku nos a sigui. Nos tambe lo sirbi señor, pasobra e ta nos Dios. Palabra di señor. Nos ta alabá bo, Señor. E refran di e salmo ta, Señor ta bon, bin purba i mira. Señor ta bon, bin purba i mira. Semper bai mi kier honra Señor. Mi boka lo no stòp di alab'é. Gloria di Señor ta mi orguyo. Humildenan bin tende i gosa. Señor ta bon, bin purba i mira. Señor no ta kita su bista fo'i su fielnan. Su orea ta alertá pa nan súplika. Pero Señor ta bira lomba pa e malbadonan, pa nan memoria disparsé fo'i mundu. Señor ta bon, bin purba, bin mira. Señor ta skucha yamamentu di su amigu. E ta libr'é di tur su angustia. Señor ta serka esnan desanimá. E ta aliviá kurason tristu. Señor ta bon, bin purba i mira. Maske kiko por pasa un hende bon, kada biaha Señor ta salb'é. E ta kuida tur parti di su kurpa, pa nan no kibra ningun weso di dje. Señor ta salba bida di su fielnan, pa esun ku konfia den dje no tin kastigu. Señor ta bon, bin purba i mira. Union di matrimonio ta un símbolo di e union entre Cristo i Su Iglesia. Lektura for di karta di San Pablo na kristiannan di Efese. Rumannan, someté boso na otro pa motibu di e rèspèt ku boso tin pa Kristu. Señoranan, someté boso na boso esposo manera boso ta someté boso na Señor. E hòmber ta kabes di su esposa, manera Cristo ta kabes di iglesia. Tambe Cristo ta Salbador di iglesia, ku ta su kurpa. Pues, manera iglesia ta sometí na Cristo, e muhénan tambe mester someté sin reserva na nan esposo. Hòmbernan, stima boso esposa manera Cristo a stima iglesia i entregá su bida p'e. Esaki Cristo a hasi pa e purifiká iglesia i konsagr'é na Dios pa medio di awa i su palabra. Asina el a prepará un iglesia briante, sin mancha, ni ploi, ni algo paresido, un iglesia santu i sin kulpa pa su mes. Ta asina hòmber mester stima nan esposa. Nan mester stima nan manera nan ta stima nan mes kurpa, pasobra e hòmber ku ta stima su esposa ta stima su mes. Nunka ningun hende no a odia su mes kurpa, ma e ta kuid'é i aliment'é. Esei ta loke Kristu ta hasi ku su iglesia, pasobra ta su kurpa, i nos ta miembro di e kurpa ei. Skritura ta bisa, P'esei un hende lo laga su tata i su mama pa uni ku su kasá i nan dos lo ta un. Tin un gran bèrdat skondí den e asuntu aki, i mi ta relashon'é ku iglesia. Palabra di Dios. Nos alabá bo, Señor. Mi ta kaminda, bèrdat i bida. Ningun hende no por bai serka Tata sino pa medio di mi. Señor sea ku boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo según San Juan. Den e tempu aya hopi di e disipelnan ku a tende Hesus papia a bisa, E palabranan ta masha duru, ken por skucha nan? Hesus tabata sa ku nan tabata murmurá. El a bisa nan, E kos ta ofendé boso? Suponé ku boso mira Yu di hende subi bolbe bai kaminda e tabata promé. Loke ta duna bida ta spiritu di Dios. Naturalesa humano no por yuda ku nada. Palabranan ku ami a papia ku boso ta bini di spiritu di Dios i nan ta duna bida. Sin embargo, tin algun di boso ku no ta kere. Loke ta pasa ta ku Hesus tabata sa di antemano ken ta esnan ku no ta kere i ken ta esun ku lo traishon'é. El a añadí, P'esei mes mi a bisa boso ku ningun hende no por bini serka mi si Tata no permitié. Ora Hesus a papia asina, hopi di su disipelnan a bira bek i no a sigui kana huntu kuné mas. El a puntra e diesdos disipelnan, Boso tambe kier bai? Simon Pedro a kontestá, Señor, serka ken nos tin ku bai? Abo tin e palabranan ku ta duna bida eterno. Nos ta kere i nos a haya sa ku abo ta e Santo di Dios. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesus. Palabranan di Señor, principalmente palabranan di e misterio di Eucaristia, tabata mucho duro pa scucha. Come su carni, bebe su sanger. Eh, tranquilo. E hopi di disipelnan a reakshoná bisando, Ken por skucha esaki? Ken por tende esaki? I hopi di su disipelnan a bira bek i no a sigui kana huntu kuné mas. Ora Hesus a puntra e diesdos apòstelnan, Boso tambe kier bai? Realmente, awe talbes mas ku e tempu ei, tin sufisiente motibu nos por bisa asina. Tin sufisiente motibu pa bira bek i pa no siguié mas, pa alehá for di dje i pa alehá for di su iglesia. Pasobra Herarkia ta konfundí nos, pasobra saserdotenan ta skandalisá ku nan bida dòbel i nan krímen, pasobra mundu ta hari nos den kara, kasi ta skupi riba nos ora nan ta tende ku nos ta katóliko, pasobra Nos bida no ta nada mihó di esnan ku no ta kere den Dios, pa no bisa ku talbes ta pió ainda. Pasobra ora tempu ta bira skur i pertá, ta komo si fuera Dios ta tapa su orea i no ke tende gritu di ouksilio. I e lista por bira hopi largu. E lista di tentador, di tentador, Satanas. Esei ta su lista, esei ta su motibunan ku e ta pone nos dilanti, dilanti nos wowo, pa bisa nos, Mira, mira, esaki, esaki, esaki. Ainda bo ke siguié? Ainda bo ke keda den su iglesia? Hasta Jesus mes ta puntra nos awe, mirando e murmuracion, e murmuracion cu ta lanta den nos mente, den nos paden, ta puntra nos, wel, boso tambe kier bai? Esey tabata Evangelio. Pero di dos lectura, San Pablo ta papia di iglesia. E ta bisa ku e ta kurpa di Hesus, ku Hesus ta stim'é i el a entregá su bida p'e, i ku Hesus ta prepará un iglesia briante, sin mancha ni ploi, ni algu paresido, un iglesia santu i sin kulpa pa e mes, i ku e ta kuid'é i aliment'é. Dos, dos mensahe bastante discorde, bastante opuesto, nos por bisa, verdad? Opuesto. Iglesia sin mancha, sin plooi, brillante. Iglesia cu Jesús ta stima, iglesia cu ta su curpa. A Pasobra, boso lo bisa, pasobra Pablo ta papia di iglesia di su tempu. P'esei ta asina. No ta papia di iglesia di nos tempu. No, no rumannan. Palabra di Dios ta papia di e úniko iglesia. Di iglesia di nos tempu, e úniko iglesia. Tempu di Pablo i di nos tempu. E palabra aki a zona awe mainta. Awe. Awe, Spiritu di Dios, ku stem di Apostel Pablo a bisa, Jesus ta stima su iglesia i a entregá su bida p'e. Jesus ta hasi su iglesia briante, sin mancha, ni ploi, ni algu paresido. Precioso, santo i sin culpa pa e mes. E ta cuid'é i e ta aliment'é. Iglesia di awe. Toch ta difícil pa pa comprendé, verdad? P'esei, pa yuda un poko, mi ke pone boso dilanti figura di Job. Figura di Job. Job tabata e hende di mas husto, di mas puro, di mas santo, segun testimonio di Dios mes den Santa Scritura. No tabatin otro mas santo riba mundu ku Job. E tabata hende di respet. Ora e tabata kana, ansianonan tabata lanta, kita pechi, buig su dilanti. E tabata hende prestigioso i hende hopi riku. Tabatin poseshonnan masha grandi. Nan tur ta enumerá detayadamente den buki di Job. Yunan, kasá, famia, famia bunita. I Satanas a disidí di mishi ku Job su bienestar. I di un dia pa otro, su yunan a muri. Su biennan a keda destruí dor di bandidonan i loke a sobra, ladronnan a bai ku nan. Pero Job a keda firme, ke tu bai e tabata fiel na Señor. Ke tu bai esun di mas husto, esun di mas puro, esun di mas santo. E ora ei Satanas a bisa, Kueru pa kueru, ban wak awor, ban wak si mi mishi ku su kurpa, si ainda e lo sirbi Dios. I el a mishi ku su kurpa. Su kurpa a tapa ku úlseranan. Ku úlseranan tabata putri i hòle stinki. I di ripiente nos ta mira Job sintá riba un monton di mest. Monton di mest no tabata den sentro di siudat. Monton di mest tabata pafó di siudat, pafó di pueblo. Pemen Job ta pafó di hendenan. Hendenan mes a hib'é ayá, tir'é riba monton di mest. Muchanan ta tira tera riba dje. Algun kachó ta bin pa lembe su herida, i Job ku un ku un koncha den su man ta raspa su kurpa, su úlseranan pa nan kai den den mest. Eksteriormente ta un horor, un obra di Satanas. Ora su amigunan a bin a mir'é, nan a keda sin palabra den boka un par di siman. Nan por a nan no por a pronunsiá niun palabra. Asina hororoso tabata e espektákulo di Job riba mest. Su esposa a bis'é, Kaba di muri. Kaba di muri, pero promé maldishoná Dios pa lokual el a hasi bo. I Job den su alma a bisa Señor, Señor, mata mi i ainda lo mi konfia den bo. Mata mi i ainda lo mi konfia den bo. I el a sigui adorá Señor den su paden, i stim'é, i sirbié, i a keda fiel, a keda fiel. I Señor a restablesé Job den su brio. Su úlceranan a kai den mes, su kurpa a bira briante, saludabel, el a rekuperá tur lokual a bai pèrdí. Esei ta e figura di iglesia, rumannan. Esei ta e figura di iglesia. Exteriormente parse actualmente un obra di Satanas. Dor di úlceranan. Esei ta e úlceranan. Putrí. Ku no ta kurpa. Ta úlceranan. Pero interiormente santo i sin mancha. Interiormente sin plooi, briyante. Pasobra kurpa di Cristo ta esnan ku ta pertenesé n'e henteramente. Kurpa di Cristo ta esnan ku ta puru, ku ta santo, ku ta biba bida di birtut, ku ta entregá n'e. Esaki ta e kurpa di Cristo. I su alma ta Spirito Santo. I su señansa no tin eror. Ta puru. I Cristo ta aliment'é i ta kuid'é. Esei ta su kurpa. Lokual notisianan ta trese pa nos ta e úlseranan, e úlseranan ku a tapa kurpa di iglesia, pasobra Satanas a mishi ku su kurpa. A mishi ku su kurpa bisando kueru pa kueru, Ban wak si e lo keda fiel, ban wak si ainda e lo adorá Dios i e lo sirbié. I si ainda e ta adorá Dios i e ta sirbié, den personanan entregá na Dios, den personanan ku ta den komunion ku Dios, den un bida intachabel, intakto, santu i puru. Ke tu bai. I Señor ta kuid'é i aliment'é, i Señor lo hasié briante manera un bruid bunita bistí, bunita bistí pa su esposo. Nos ta mira den buki di Apocalipsis. Asina ku no tin diskordia entre Evangelio i e di dos lektura. No tin diskordia entre lokual nos ta tende ku ta sosodiendo na Merka, na Irlanda, na Chile, aki rato otro partinan di Merka lo sali i otro parti di mundu lo sali. No tin diskordia ku esaki i ku e mensahe ku nos a tende den dos lektura di un iglesia briante, un iglesia santo i puru. No tin diskordia. Su alma ta intakto, pasobra su alma ta Spiritu Santu. E úlseranan lo kai. E úlseranan un dia lo kai i lo bira parti di mest, i su kurpa lo resplandesé den santidat. I dilanti di e figura aki tapá ku úlseranan, mi no por mi no por keda sin puntra mi mes si mi propio bida no ta un úlsera, si mi propio aktitutnan no ta un úlsera riba kurpa di Kristu. Mi no por keda sin puntra mi mes esaki. Pasobra úlsera ya no ta pertenesé na e kurpa. E ta un putricion ku ta lo keda raspá ku koncha, raspá ku koncha manera Job a hasi, i lo kai bira mest, bira kuminda pa bichi. Mi tin ku puntra mi mes si mi bida no ta un úlsera. Pasobra si akaso e strukturanan di piká ta esnan ku ta organisá mi bida, si akaso un aktitut pekaminoso ta e norma di mi bida, pues sí, mi ta un úlsera, un úlsera. Boso tambe kier bai? Hesus a puntra e mainta. E pregunta aki, rumannan, tin dos sentido, dos sentido. E promé sentido esun di Evangelio literalmente, ke men, boso ke alehá for di mi i for di iglesia pa tur e lista di e motibunan ku boso tin dilanti di boso wowo, boso ke bai alehá. E di dos sentido di e pregunta ta pa esnan ku kende nan bida a bira òf ta birando un úlsera. Boso tambe kier bai? Pasobra úlsera tambe ta alehá for di Kristu. Pasobra úlsera no ta kurpa di Kristu. Pasobra si bo ta permanesé den e putrishon di úlsera, lo bo kai den mest, den mest, a bira kuminda di bichi. P'esei e pregunta tambe ta den e dos sentido aki, boso tambe kier bai? Realisá, realisá ku strukturanan di piká, ku un bida drechá segun piká, tambe ta alehá bo, ni maske bo ta kere kontrari, tambe ta alehá bo for di Cristo i ta alehá bo for di su kurpa ku ta Santa Iglesia. E tempu di nos dianan ta un tempu den kual nos mester nos mester tuma desishonnan radikal, radikal. Tempu ku ta eksigí di nos radikalismo. Palabra di Dios tambe ta exigi di nos un actitud radical awe mainta. Den prome lectura, Josue a bisa asina, Si ta trata di mi i di mi famia, nos lo sirbi Señor. Nos lo sirbi Señor. Si ta trata di boso, i si boso no ke sirbi Señor, disidí awe, el a bisa. Disidí awe. Si boso no ke sirbi Señor, disidí awe. Esei ta e radikalismo. Ya no por biba mas den mediokridat. Ya no por biba mas ku algun úlsera skondí bou di paña. No. Sirbi Señor òf alehá for di Señor. Awe nos ta selebrá tambe na mi pais un fiesta grandi aki danki na e grupo ku Nivia a promove. Tambe nos ta rekordá memoria di la Virgen di Częstochowa. Boso ta mira su ikono aki, su kara, su ikono kompleto ta un poko mas grandi huntu ku Niño Jesus den su brasa. Nos ta mira su kara herida, kortá. Algun herida so ta visibel riba su kara aki, na total nan ta nuebe. Nos ta mir'é komo Virgo potens na latin. Tatanan di iglesia nan a yam'é Virgo, Virgo potens, la Virgen poderosa, la Virgen poderosa. Nos ta mir'é komo un soldá ku ta regresá ku sikatrisnan di bataya. Sikatrisnan di bataya. I e Virgen poderosa aki, Virgo potens, lo defendé nos den e último bataya aki, bataya feros. Su sikatrisnan ta duna testimonio ku e ta kombatí den promé fila, ku e ta nos eskudo, nos eskudo, ku e filo di spada ta kai riba dje pa no kai riba nos, pa no kai riba nos. Bataya na mi pais di ehérsitonan sueko, prinsipio di siglo diesshete, aña diesseis sinkuenta i sinku, unda ehérsito sueko tabata derotá siudat pa siudat den mi pais. Te ora nan a yega na Częstochowa, un siudat chikitu unda den un monasterio e ikono aki ta ta keda. Nan a purba di konkistá e siudat, e monasterio. Esei monasterio, e siudat tabata pueblesito. Nan tabata ke konkistá e monasterio i destruí e Bírgen durante seis siman largu. Ehérsitonan di miles di di soldá sueko rònt di monasterio. Monasterio tin un muraya haltu. Nan mes despues a konta, Pasobra un anochi, anochi di Pasku di Nasementu, dos dia di Pasku, ehérsito den pániko tabata hui. I nan es, nan mes a bisa ku un señora selestial bistí na blou tabata kana rònt di e monasterio i tabata sembra un, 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 Un spanto teribel den tur henter ehérsito. Pero promé ku el a el a kana rònt, nan tabata tira e e balanan di di kañonnan ku nan tabatin. E balanan di kañon tabata ku tabata bai den den muraya tabata bolbe bek riba riba ehérsitonan i i destruí nan propio ehérsito. Esei tabata e testimonio di e propio ehérsito ku a hui bai. Pues e bataya aki ku la Bírgen di Częstochowa a gana na un manera milagroso tambe ta un anunsio di e viktoria final, di e bataya di e viktoria kontra ehérsitonan diabóliko di e dragon ku shete kabes. Pa nos no sukumbí, pa nos no tuma e lista di tentador di tur e motibunan pa lag'é i alehá for di dje i alehá for di su iglesia. Pa nos komprondé ku úlseranan lo kai i su kurpa, kurpa di Cristo, ta intakto, intakto, i su alma ta Spiritu Santu. Pa nos skonde tras di e eskudo di Mama Maria. Ku oracion di Santo Rosario, ku meditacion di su misterionan i ku entrega nos mes na su Inmaculado Corazon.